nang je tini khasmai para phai te oroni lukurok bai malai nini oron lukurok bai mane reaction obama hai mankha belekan khakchangni ma tongkha chini khasmai para o jaga sok pai o khasmai para o to chini oroje chini bukumbara chini tiprasa chini brurok onek united 948 voters tong o jaga thangnai bidan sabha purbo onek gobang vote bai kai kaplai khair hoja enke 2024 je lok sabha election obo onek gobang vote sijak ko bus kangobo bo saimano jatini ko boro siu boro bujiu haini bagi boro asu bujongna nangliya boro nijen express khai kaje thangnai purun slai taklai tebo gobang khai boro kaplai khair hona hini enke kaplai khair hoba poribo angbo kaplai moyam poribo anbo daito tongnai je opara phai bahai ja samung bahai ja tangbutang o idea rano tu woi samung tangnai kaisa boro bai kaplai moyam ungbai mane poribo achuklai hok salainai ke madam dole je kam khlainai aro nole abono no khlainai hindi bukhau tong khlai maya hin tang salia tang ke madam dole bo kabang ma samung no khaithang jak tong ang nije bo proman tong kabang ma jaga community hall tok tangkha kabang ma jaga lama roni ko rok likha haifono je 100% ni bisingo 100% to fulfill ke bo khaimaya but motamuti satisfactory work to jotono khaika enke je madam snambi kalamani je chini madam dole samung tangi kalamani aron simi ang continue khai suru khai tlangnai engkang ke chini madam no bang beleka hambai maribu bobai himui no chini patan sarsung tong borok bai himui no angbo o samung kisa misa je khai tomone rongo angke je borok je tangi kalamani a samung no ang continue khainai ge borni help borni suggestion bisingti o samung no tangai gete complete bo khlainai chesta khlainai 100% no sorry mai phono madam song 50% jora samung tang lang khangke ang 50 ni 90 jora tlangnani chesta khlainai busi jorate asa tang ni pass khlainai ni pass khlainai ni asa to nor media rok nugino tongu thangnai notun bazar malbasani chini korbuk sdm o jepro chu nomination laipru bjp ni nomination pro busuk borok bang chini ti promothani busuk borok bang nor abro nugi tongu e koikjona media ni bisingtei khorsa khorongnai ipfo join khaikapu bjp o join khaikapu abo gobang ma jaga bor fake join khai tongu abo kunongya chini public rok neta khorsa khoroni phana thangmane borok apano chini public chini jonogon jagana tongku jagana thik tongku joto jagana ground report nawi nai di angke request khainai leaders neta rono singya woi ground thongi public no se public ko ground report nari abo kangke clear sijagi thangna haise nomination rumani yagulo tini bai saltham tongkha hinke saltham rumi nang je feel khai mane o feel thangai bomo hai rok te lukurok no loger nai ni ne asa to lukurok to onek no logiri nai tange ang ani bukha asamung tong hangke ang joto jagano kol khaijago je naina muchungo malena muchungo ekdom khatung khaja bai khai borok nasinglai tongjao kaisa jagao o jaga kabang ma jaga guri ui malena tongmani ba kaisa jaga 5 ta somai rijak phano ang sogi thang honi 10 ta haipano 5 ta simi 10 ta jora nasinglai tongo ke phano nogo phirogi thangya lori yakhai aro sijagi thang je chini tiprasa public rok sobni logeri nai aro sijagi thang hoise